De sinne skynt wer wat yn Holwert as it giet om de hûzemerk. Der kin in grut ferskaat oan redenen wêze om hjir in hûs te keapjen. Se is relatyf goedkeap of je krije ferkearing mei in Holwerter jongkeardel. Ja, Rudolf dy wennet yn Holwert. En doe kaam ik hjir en doe ik fan, nou, ik kom eigentlik wol thús no. Dus dat fielde hiel goed. Ja. En sa binne der noch wol mear jonge Holwerters. Ja, eigentlik de hiele freoneploech dy bliuwt hingjen. Ja, eigentlik de hiele ploech dy wennet no moai yn Holwert noch. En wat soe dat betsjutte foar it doarp dat, no ja, toch in jonge ploech minsken derfoar kiest om hjir yn it doarp te bliuwen? Gjin krimp. Der komme berntsjes binne der ûnderweis natuerlik, dus der komme mear minsken by. En ja, we hoopje om dat ek sa te hâlden. Hè, dat de bern fan ús dan ek wenjen bliuwe yn Holwert. Ja. Mar it is net allinnich de eigen jongerein dy't kânsen sjocht. Fierderop yn it doarp klust in Amsterdammer yn in lytse wente. Mijn vrouw is hier geboren en een stukje getogen. En een gedeelte van haar familie woont nog hier. Vandaar Holwert. Dit moat in fakânsjewente wurde en der sit noch seker 4 moannen wurk yn. De kar om hjir oan de gong te gean hie ek te krijen mei de takomstplannen fan it doarp, lykas it projekt Holwert oan See. Ja, dat denk ik wel dat het een groot gedeelte voor ook bij haar meegespeeld heeft. Buiten het feit dat ze sowieso al met Holwert bezig was, hoor. En fansels wie ek de priis net ferkeard. Nou, dit huis was ongeveer zo duur als een nieuwe stacaravan, denk ik. Dus dat speelt natuurlijk ook mee. Hè? We moeten allemaal een beetje op de centen letten.